В День родного языка Canlı Production совместно с детским центром Fidançıq и Центром развития подростков Smart Lab подготовили для вас несколько ситуаций, кейсов, взятых из реальной жизни сегодняшней школы. Итак, смотрим кейс номер два, подготовленный при участии деятелей крымско-татарской культуры. Пишем свое мнение в комментарии. Нам интересно, пишите. Yeter, yeter ya, men bir şey de añlamayım. Sen derste oldıñ da, ne ev vazifesini nasıl yapmaq kerek saña añlatmadılarmı? Yoq, vaqıt olmadı. Vaqıt olmadı. Bu saçma şeylerni kim uydurıp çıqara eken, a? Emine! Ne? Seniñ KİPUda bir tanışıñ oquğan edi. Oña telefon aç, belkim o biledir. Qaysı tanışım? Nau çoq külgen sarışın bar edi da. Vasfiyemi? Ya o müendis de. E, ne farqı, bizimkiler episi onda. Bilmek kerekler. Qırımtatar bölüginde oquğanlarğa telefon açmaq kerek. Numa yolla. Şimdi toqta, fotosını çıqarayım. Alo. Alo, Pakize, selâm aleyküm. Yardımıñ kerek. Saña balanıñ qırımtatar dersinden vazifesini yolladıq. Ne yapılacağını aslı da bilmeyik. Baqsa. A, yahşı, men baqarım. Alo, Meryem, saña bir talebeniñ vazifesini yolladım. Baqsaçı, men bir şey añlamadım. Añladım, e. İsa İbraimoviç, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Meryem. Siz mektepte çalışasıñız, e? Ebet, çalışamız. Ocam qıyın bir vazife berdi. Bir şey añlamaymız. Yardım etseñiz? Bet, yollañız, şimdi men baqarım. Mına aldım. Vay, ya bu talebelerge berilgen ev işleri, vazifeler pek qıyın da. Bu nasıl mektep? Altmış ekinci mektepte, dörtünci sınıfta. Kerçekmi? Ya bu men bergen ev işi de? Prikin.